Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg sab tshua txhua tus rau thiab yom, es lub sij hawm no kuv los qhia ib lub app tias peb mus đảm bảo kiếm tiền es peb khwv cov nyiaj dollar USDT ntawm no yom. Ces lub app ntawm no ces peb los đảm bảo li no xwb ces peb khwv tau tias nyiaj no ces peb yuav mus rau uas no ntawm lub mã TRC yog qhov tias tua mus rút tiền na yom. Ces lawv twb sau pom tau tias muaj USDT TRC mas no na yom, ces nej ua tau 10 dos ces nej mam li tau rút no na yom. Ho qhov ntawm no ces kuv nyuam qhuav ua tau ob dos xwb. Ces kuv ib tsoom phooj ywg tias nej leej twg ho nyiam ua thiab no los ho los tải raws kuv tus link ntawm qab no, kuv tso tus link rau qab mô tả video no nej mam li mus đăng ký los yog tải lub app no los chơi ne. Lub app no nws tsis muaj nyob rau tom sab Play, nws muaj yog teb APK xwb. Es kuv ib tsoom phooj ywg tias tsis paub ua thiab no los ho npaj siab nrog kuv saib tau ua ke, kuv qhia peb ua daim video no, qhia peb mus khwv nyiaj nyob rau lub app no na yom. Es ua tsaug ntau, es npaj siab nrog kuv saib tau ua ke na yom. Ntawm no ces yog tias ib lub app peb đảm bảo es kiếm tiền no na yom. Es lub app ntawm no ces nyuam qhuav tawm tshiab no, nyuam qhuav tawm tshiab no na yom. Ces kuv ib tsoom phooj ywg tias nej leej twg ho xav khwv nyiaj miễn phí ib yam li kuv thiab no los kuv tso tus link tải rau qab daim video no, nej mam li mus tải na yom. Lub app no nws tseem yog teb APK xwb, nws tsis tau muaj nyob rau tom sab Play na yom. Ua ntej no ces kuv coj peb mus đăng ký ua ntej tso na yom. Thaum peb đăng ký ces nej nias kiag kuv tso tus link rau qab video no ces nej nias kiag mus ces nws yuav tawm zoo ib yam li qhov ntawm no na yom. Ces thaum nws tawm zoo no ces nej sau email, ces nej sau nej rab email rau thiab nej gửi qhov tias mã xác nhận ntawm no yom. Nej gửi mã xác nhận ntawm no ces nws yuav tuaj tom email na yom. Ces nej mus rau tom lub app uas email, ces nws muaj ib lub tin nhắn tuaj yom ntawm no. Ces nws muaj tus mã code ntawm no, ces nej sao chép tus mã code ntawm no. Nej sao chép no yom, ces nej mam li rov los dán rau ntawm no, dán rau ntawm no yom. Nej mam rov dán ntawm no es mật khẩu ces nej mam tau mật khẩu thiab no yom. Nej mam li tau tus mật khẩu uas nej nco nco qab ntawd no ces thaum nej twb tau uas tias nej tau kiag kab đăng ký no ces đăng ký tau na yom, ces nej tau rau qhov tias Android ntawm no yom, ces nej yuav tải lub app no los. Ces thaum tias nej tải tau ces nej mam li los đăng nhập na yom. Lub app ces kuv nyuam qhuav đăng ký nag hmo xwb yom, kuv nyuam qhuav đăng ký nag hmo. Ces kuv twb tias ua tau ob dos ntawm no los na yom. Nej yuav los khwv nyiaj rau lub app no zoo cas no na yom, ces nej nias kiag rau qhov tias đậu ntawm no, đậu ntawm no yom. Nej tau kiag đậu no, ces nws muaj cov npaim npaum ntau ntau no yom, ces nej cia tau kiag ib npaim no xwb, ces nej yuav pom tau tias qhov ntawm no yom. Qhov ntawm no ces dhia peb cov zais, thaum nws dhia tas zais ces peb mam li nyiam nyiaj na yom. Nej pom tias nws twb ua lub dấu V ntawm no lawm, lub dấu tích xanh ntawm no lawm na yom, ces nej nias no, ces nej trở lại nej tom trang chủ na yom, es li nej pom tau qhov no tias kuv muaj 2,3 no, ces lwm xwb no, ces nws nce yom. 2,32 lawm na yom, 2,32 no. Nej đậu ib npaim npaum ces tau tias 0,02 no na yom, ces nws ua nyiaj Nyab Laj ces nws yog tias ib npaim npaum ces yog 400 Việt Nam đồng no yom, 400 Việt Nam đồng xwb na yom. Ces kuj tsis paub tias nws puas xav hais cov npaim npaum no peb daus thiab no. Kuj tsis tau tias xwb kom tas hnub no na. Ib yam li tias muaj hauj lwm thiab no ces kuj tsis khoom thiab no ces ua zoj ua zoj xwb no na yom. Ces nej mam li los ua na yom. Lub app no ces peb ua miễn phí xwb, nws kuj muaj qhov đầu tư thiab yom, tab sis mas peb ua miễn phí ces peb los ua cov miễn phí xwb yom. Thaum dhia tas nej npam los tom no yom, no, 2.3 no yom, 2.34 no lawm na yom. Ces thaum tias nej los đảm bảo kiếm tiền no yom, ces nej yuav xav mus yam qhua no ces nej nias kuv tua tim no, ces nej nias mus rau kab tias chia sẻ, chia sẻ liên kết tài khoản no na yom. Nej tau kiag chia sẻ no, ces nej mam li chia sẻ rau nej cov phooj ywg xwb yom. Ces lub app no xyov yus mời tau bạn bè yus puas tau dab tsi na yom. Ib yam li qhov no, kuv twb mời dab tus lawm na yom. Kuv mời tau ib tug tab sis mas nws kuj tsis pom hoa hồng dab tsi. Xyov tes nws puas tau na yom. Ces lub app no ces kuv los review li me me no rau peb xwb, lub app no ces nws kuj tsis muaj ntau qhov ua thiab no yom. Ces đăng ký tau ces tsuas los đảm bảo li no xwb, muaj npaim npaum no ces peb tso no hauv xwb ces nws dhia zais no ces peb tau dhia zais tas peb nyiam nyiaj xwb no na yom. Ces nws kuj tsis muaj dab tsi ntau. Ces kuv daim video no los kuv ua los xaus no xwb es nej twg ho nyiam ua thiab los ho tải rau mus ua na yom. Ces peb mam li sib ntsib dua lwm daim video thiab na yom.